Shalom. Selamat tahun baru kepada jemaat Pengumben. Puji Tuhan, kita sampai di tahun yang baru dan kiranya Tuhan tetap memberkati kita sepanjang tahun ini. Sebelumnya, kita akan masuk ke dalam pujian kita. Terima kasih, Tuhan. Terima kasih, Tuhan, untuk kasih setia-Mu yang kualami dalam hidupku. Terima kasih, Yesus, untuk kebaikan-Mu sepanjang hidupku. Terima kasih, Tuhan. Terima kasih, Tuhan, untuk kasih setia-Mu yang kualami dalam hidupku. Terima kasih, Yesus, untuk kebaikan-Mu sepanjang hidupku. Terima kasih, Yesusku, buat anugerah yang Kau beri, sebab hari ini Tuhan adakan syukur bagi-Mu. Terima kasih, Yesusku. Terima kasih, Yesusku, buat anugerah yang Kau beri, sebab hari ini Tuhan adakan syukur bagi-Mu. Terima kasih, Yesusku, buat anugerah yang Kau beri, sebab hari ini Tuhan ada syukur bagi-Mu. Sebab hari ini Tuhan adakan syukur bagi-Mu. Shalom, mejuah-juah man banta kerina. Selaku serayan Tuhan, ikataken kami, selamat tahun baru 1 Januari tahun 2024, man kita kerina ngawan perpulungen, amin i japa pe kita ringan i bas paksa enda. Kebaktin enda tuhu-tuhu baba keriahen ukur man banta kerina i bas kita manteki kegeluhen i bas tahun si mbaru enda. Erpengarapen kita kerina, Tuhan si enggo ngarak-ngarak kita, i bas kita nggeluhken kegeluhenta bas tahun si male, tahun 2023. Bage kal Ia pe tetap ngarak-ngarak kita, i bas kita mentasi kegeluhen i bas tahun si mbaru, i bas tahun 2024 enda. Senina ras turang bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, bagi si enggo sisepakati maka kebaktin tahun baru enda silakoken secara recording. Janah persembahen pengataken bujur i bas kebaktin tahun baru enda sipepulung man kerina bendehara sektorta masing-masing. E maka i bas kebaktin minggu si reh, tanggal 7 Januari tahun 2024, kebaktinta silakoken ka secara tatap muka i tengah-tengah gerejanta. Dibata si masu-masu. Mari dage ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 117, siendeken ayat 1 seh 3 kari, ibabai song leader ras pemusikta. Enggo mentas tahun male e, kam me kupuji Tuhan e, jaga kawali kam tetap, tendingku ras dagingku kam. O Yesus, Kam penebusku, keleng ateNdu man bangku, tahun si mbaru enda pe taruhken perpulungen e. I bas gelar Dibata Bapa si nepa wari-wari, i bas gelar AnakNa Yesus Kristus si mereken kegeluhen si mbaru, ras i bas gelar Kesah Si Badia si nemani perdalanen geluh manusia, keleng ate Dibata si la ersibar tetap ngarak-ngarak kegeluhenta. IkawaliNa kita, subuk suari ras berngi. Ia kap si Mada Kuasa, seh rasa lalap. Amin. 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 Berita kerna perbahanen ras sura-sura Dibata. Tuhan kap si mabai kam ras si nemani kam. La kam juru ibahanNa, la kam itadingkenNa. E maka ula bene ukurndu, ula mbiar. Ibuat i bas Ulangen 31 seh 8. Erpalasken Kata Dibata enda sipuji Ia alu radu ras ngendeken Kitab Ende-enden nomor 182 bait 1 ras 2. Segedang-gedang geluhku itemani Penebus, labo kai pe lit si kurang. perpulungen enggo banci kam kundul. Keriahen ukur i bas mengketi tahun si mbaru. Dibata mereken wari-wari guna siisi alu kegeluhen si mehuli. Tep-tep erpagi-pagi, itamakenNa kita makeken wari si mbaru. Wari ras tahun si mbaru e me kesempaten si jadi dalan Dibata mereken pasu-pasu. Genduari jumpa me kita ku bas tahun si mbaru, e maka marilah radu ras kita ngataken bujur man Tuhan. Bujur Tuhan, iatankenndu kami ngaloken tahun si mbaru enda. Meriah dingen malem ate kami, sebab lit denga kesempaten kami ngidah kiniulinndu i bas kegeluhen enda. Tahun si mbaru e me kesempaten dingen pendilo Dibata. Labo surut keleng ate Dibata kempak manusia si megati nilah dingen talu i bas ngalahken perbeben doni. Tetap iberena kepercayan man manusia guna makeken wari-wari si labo manusia nepasa. Bujur Tuhan, iatakenndu denga kami makeken wari-wari si labo kami nepasa. Iatankenndu denga kami ngaloken keleng atendu, gia metunggung kami ngalokenca. Adi situlihken ku bas perdalanen geluhta i bas tahun si lepas, tuhu mbue perbeben si erbahan kita kelesehen erkiteken la siidah serpang luah. Maun-maun keri gegeh erkiteken perbeben si lalap la erkedungen. Kuh kal dalanta bene erkiteken gegehta erbaleng. Tapi erkiteken keleng ate Dibata, perbeben pe nese-nese sitik la sieteh oratna. Dingen perbeben e jadi lalanta ngidah kuasa Dibata ras ndatken kepentaren. Sipuji Tuhan i bas keleng ateNa, alu radu ras kita rende ngendeken Kitab Ende-endenta nomor 317, bait 1 ras 2. Kinata kegeluhen manusia i bas nimai kerehen Dibata, enda sinin kari baginta masing-masing. Tuhan, adi nulih kami ku paksa-paksa kegeluhen si berekenNdu, megati kal kami nundalken Kam. La tutus erminggu, kurang muat bagin i bas perpulungen, kisat i bas diakonia, njuruken i bas pengelako kami. Bage pe kurang beluh ngemparken ranan. Ngaku kami ku adepenNdu, Tuhan. Tuhan, kami selaku anggota Mamre, Bapa i tengah jabu, rusur kami la jadi usihen, megati la jadi ikuten nandangi seisi jabu kami. Kurang tanggung jawab kami i bas mabai keluarga guna nandai Kam, erkiteken kesibuken kami sekalak-sekalak. Manusia enggo erdosa, meluat mekelesa. Nggeluh labo lit damena, disirang ras Dibata. Tuhan, kami selaku anggota Moria, selaku nande i tengah jabu, mena-menam lanai ngasup jadi teman arih i bas jabu, lanai banci jadi ingan tertande, dikune lit perbeben, kurang ngasup makeken wari-wari kami alu payo. Ngaku kami ku adepenNdu, Tuhan. Manusia enggo erdosa, meluat mekelesa. Pusuh labo lit damena, disirang ras Dibata. Tuhan, kami selaku anggota Permata, anak si nguda i tengah jabu ras gereja, mena-menam lanai ieteh kami uga carana ngergai diri, erkite-kiteken ngikuti sura-sura doni enda saja. Kurang mediate kami nandangi orang tua, kurang metami i bas erturang ersenina, kurang tutus ate kami i bas persekolahen. Manusia enggo erdosa, meluat mekelesa. Nggeluh labo lit damena, disirang ras Dibata. Begikenlah Perpulungen si kelengi Tuhan, mari das kita tedis. Berita pengalemi dosa. Turang ras senina, la ate Dibata anakna bene i bas kegeluhen si la erguna. E maka tetap kita ialemina dingen ipelimbaruina. Selaku persuruhen Dibata, aku nehken katana man banta kerina, nina, "Kalak si nggit megiken kata Dibata, si nggit ngalokenca, janah ersura-sura mperobahi kelepakenna, ia kap si ngaloken kesangapen i bas Dibata nari. Kalak si ngasup nadingken kerina biak si la ngena ate Dibata, ipekena-kena Dibata kap geluhna, janah dame jadi sikerajangenna." Meriah ukurta i bas kita enggo ngaloken padanna, e maka rende kita i bas Kitab Ende-endenta nari nomor 391, bait 1 ras peduaken. Anem dosangku mekelak megara, isalikendu mejadi mbentar. Kam kap erbanca geluh meherga, kugejap tuhu kelengndu si mpar. Tendingku ersurak janah nembah, kupakeken mepedang. Kam kap Dibata, Bapa si perkuah, pas kepkependu min aku gelah. Ukur pinter ras bujur nge pindondu, pusuh si getem ngena atendu. Demi pusuhku alu liasku, gelah kupembarken min katandu. Tendingku ersurak janah nembah, kupakeken mepedang. Kam kap Dibata, Bapa si perkuah, pas kepkependu min aku gelah. Perpulungen si kelengi Tuhan, enggo banci kam kundul. Ngoge Kata Dibata bagin si pemena, enda kubacaken secara tunggal. Ibuat i bas kitab Yohanes, 2 Yohanes 1 ayat 4 seh 6. Kebujuren ras keleng ate. Seh kal riahna kuakap meteh maka lit anak-anakndu si nggeluh i bas kebujuren, bali ras si diperentahken Bapa e man banta. Janah genduari kupindo man bandu, o kemberahen, sikeleng-kelengenlah kita. Labo perentah si mbaru si kusuratken man bandu enda, tapi si enggo lit i bas kita mula-mulana nari kin. Kekelengen e ertina nggeluh sue ras perentah-perentah Dibata. Perentah e sue ras si enggo ibegindu mula-mula nari, arus jadi palas kegeluhenndu. Nterem penipu enggo merap i doni enda si la ngakui maka Yesus Kristus reh selaku manusia. Kalak si bage penipu janah musuh Kristus kap. Jagalah bandu, gelah ula bene kai si enggo idahikenndu, tapi dem pagi ilakokenndu upahndu, ialokenndu upahndu. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Sope lenga sibegiken ras sialoken Kata Dibata, mari ras kita ertoto. Ertoto kita. Puji-pujin, kehamaten ras keriahen ukur tetap ipenangkih kami man bandu Bapa si ni Surga, si enggo njayam kegeluhen kami, i ja kami enggo ka banci itaruhkenndu ku bas tahun si mbaru, tahun 2024 enda. Wari enda, wari pemena tahun si mbaru 2024. Sope lenga kami ngelakoken kerina perdalanen kegeluhen kami si dekah tahun si mbaru enda. Ate kami leben, Tuhan si ngerana, Tuhan si ngajari, ras Tuhan si nuntun kami, sebab tergejap man kami Bapa, uga si dekah tahun 2023, mulai Januari seh penghujung Desember 2023, tetap denga Tuhan si ngarak-ngarak, seh kami ngepar ku tahun si mbaru 2024 enda. Ate kami Bapa, kerina kami anak-anakndu jemaat GBKP, khususna jemaat GBKP Pengumben, i japa pe kami ringan. Ate kami, Tuhan si ngelayasi i bas kami megiken kebenaren katandu. Urapi ras ajari kemahenndu, urapi ras kuasai kerina jemaatndu si megiken kerna kebenaren Tuhan. Ngerana Kam Bapa, kami enggo sikap megiken ras ngaloken katandu. Erkiteken Kristus Jesus, Tuhan ulu gegeh kami, ras si masu-masu kami, kami ngadap man bandu Bapa. Amin. Perpulungen si nikelengi Tuhanta Jesus Kristus, Kata Dibata si jadi renungenta i bas kita ibadah tahun si baru tahun 2024 enda, bagi enggo iaturken gerejanta GBKP, si jadi renungenta ntah pe khotbahta, ibuat i bas Kitab Padan si Ndekah nari, Kuan-kuanen bindu 16, menaken ayat 1 seh ayat 9. Janah enda siogeken secara antiponal. E mekap, si pemena kari, kerina kita lebe si dilaki. Kenca si e, ialoi kam ka kerina si diberu. Pegancih-gancih kita melaskenca, janah ayat terakhir, e mekap ayat 9, enda radu ras kita melaskenca dilaki ras diberu. Tentu endam si jadi renungenta i bas kebaktin tahun baru 2024 enda. Mari dage, radu ras kita ngogesa secara antiponal, ibenaken man banta kerina si dilaki, mari radu ras kita si dilaki, sibenaken ngoge ayat si pertama, ninta dage ras-ras. Manusia ersura-sura, tapi Dibata kap si erbahan keputusenna. Banci jadi payo iakapndu si idahikenndu, tapi Tuhan kap si nimbangsa kai si lit i bas ukurndu. Pindolah pasu-pasu Tuhan guna pendahinndu, maka seh bagi si nisurakenndu. Kerina si enggo ibahan Tuhan lit kap tujunna, dingen tujun si itetapkenNa man kalak jahat, e me kap pengukumen. Nembeh ate Tuhan man kerina kalak si meganjang rukur, janah la ipelepasNa ia pulah i bas hukumen nari. Kalak si tutus dingen tek nandangi Dibata ndatken pengalamen kalak si patuh man Tuhan la jadi si jahat man bana. Kune meriah ukur Tuhan ibahanndu, imbang-imbangndu ibahanNa jadi temanndu. Madin rulih sitik tapi alu bujur, asangken rulih mbue tapi nipu. Manusia banci ersura-sura, tapi Dibata si netapken perdalanen geluhna. Bujur, endam si jadi renungen man banta i bas tahun si mbaru 2024 enda. Perpulungen ni Tuhan, sambut lebe salam kami. Selamat tahun baru, 1 Januari 2024. Selamat tahun baru. Selamat tahun baru. Tuhan Yesus si masu-masu kita kerina. Perpulungen ni Tuhan. Cuba lebe kita kentisik merenung. Uga nge perasanta, ras uga nge penggejapenta. I bas Dibata ermeriah ukur, enggo ka naruhken kita ku bas tahun si mbaru, tahun 2024 enda. Nderbih berngi, sope lenga terjadi detik-detik terakhir. Kita nadingken tahun 2023. Banci saja lit perasaan harap-harap cemas. Uga nge enda. Kai nge kari terjadi tahun 2024? Melala mungkin persoalan-persoalan, pergumulan-pergumulan, peristiwa-peristiwa si bentasi kita. Kidekah tahun 2023, mungkin lit i je keriahen ukur. Lit ka kendelen ate. Mungkin paksa tahun 2023 kita sehat-sehat, mbue rejeki. Mungkin paksa si e lit ka kita mengalami pergumulan masalah ekonomi si berat. Banci ka pe tahun 2003 ndai kita pe berduka. Tapi harus sigejapken. Uga Dibata memenangken kita ngelewati tahun 2023, bage ka pe si imani ras siaminken, maka tahun 2024 enda pe Tuhan ka si ngarak-ngarak, si nemani ras si masu-masu kita. Amin. Tuhan Yesus memberkati kita. Engkai maka bage ning kami? Mungkin kita lupa. Atau mungkin banci ka kita lanai si inget kai kapndu pergumulan si paling berat, em kap khawatir, rasa takut. Pustaka Si Badia mulai Kejadian seh Wahyu, ntah pe Ketangkasen. Kita ibereken Dibata lit wari 365, sada tahun. Tapi Pustaka Si Badia, Kejadian seh Ketangkasen ntah pe Wahyu, lit ngatakensa, "Jangan takut," 365 kali. Berarti kita i jenda ibuka pemahamenta, ibuka genduari kesadarenta, maka tiap wari Dibata ngerana man banta arah pustakana, ula mbiar. E maka i bas si enda, kai ndai sioge ras-ras? I bas ayat 1 bindu 16 ndai, manusia ersura-sura, tapi Dibata kap si erbahan keputusenna. Kita enda, i bas kerina keberadanta, lit pasti perencanaan, lit konsep, lit ka si enggo sipikirken kita, uga ka tahun 2024 enda. Tapi perlu kita nginget, kai si icakapken kita, kai si iplanningken kita, tapi si tuhuna kita hanya berencana, si memutusken emkap si mada kegeluhenta Dibata. Kita yakin, uga ndube tahun 2023, mbue pergumulan-pergumulan si hadapi kita, mungkin siakap kita la ngasup, tapi banci kang kita ngasup mentasi tahun 2023. Erkiteken kai e? Gegeh i bas Dibata nari. Bagi Dibata enggo ngarak-ngarak kita, naruhken kita mentasi tahun 2023, si imani ras siaminken tahun 2024 enda pe adalah tahun berkat dan tahun lebih baik daripada tahun 2023. Amin. Enda imanta i je. Engkai maka bage ning kami? Adi sinen konteks i bas kitab Kuan-kuanen enda, enda banyak bercerita, banyak berbicara bahwa penulis enda nggejapken maka adi ras Dibata kerina banci ibentasi. Hikmat, orang yang pintar, orang yang berhikmat akan selalu hidup di dalam andalkan Tuhan. E maka kita pe, maka banci kari sidalani tahun 2024 enda, kai pe si rencangken kita, ingetlah, adi la kin Dibata campur tan, ras adi la kin kita memiliki kiniteken si paguh, banci saja aru ateta, mbiar kita, ras banci ka pe salah melangkah. Temanta i bas tahun baru 2024 enda kai nina? Tutus, tek, dingen malang man Dibata. Adi ikataken tutus, berarti i je ia ngelakoken alu fokus. Janah sempat di samping fokus, ia ngelakoken kerinana i bas kai si enggo ipersiapkenna, alu la memikirken si deban selain daripada fokus ku bas kai si iperjuangkenna. Jadi la melala si ibayangkenna. Kita tahu, kalau kita buka usaha, bagus banyak buka cabang. Bagus. Tapi kalau kita sudah menyerahkan hidup kita tutus man Dibata, ula ka siban ka melala cabang Dibatanta si deban. Sada Tuhan Yesus, endalah si bahan. Alu bage, adi ikataken kita tutus, kita tidak memikirkan hal-hal yang lain. Uga ndube kita merayakan Natal, maka ninta Yesus emkap Juru Selamat, Ia enggo reh ku doni enda, sekali enda pe kita ibabai, sepanjang tahun 2024 kita yakin Tuhan akan selalu beserta kita dan kita juga beserta dengan Tuhan Yesus. Amin. Iya. E maka perlu kita genduari, kalak si tutus enda, erlajar kita, perlu si contoh, labo bage kita, tapi banci si edukasi. Kita belajar dari mana? Perlu kita contoh, jadilah kita sinen jadi biang perburu. Tehndu biang perburu? Anjing yang kerjanya adalah untuk menangkap musuh. Ula jadi biang kuta. Kai bedana? Adi biang perburu, dia diajari, anjing itu kalau diajari dia menangkap babi hutan atau wili, dia hanya mengejar babi hutan atau wili. Adi biang kuta, ise pe banci ayakina ras irengna. Benter kalak pake sendal, e pe ayakina. Idahna manuk je gelah dingen ia kiam-kiam, e pe ayakina. Benter kalak alu tungkul jong, e pe banci ayakina. Ise pe banci irengna, bahkan tuan rumahna pe banci irengna. Tuanna pe banci dia menggonggong. Karena apa? Dia tidak fokus kepada satu tujuan. Maka kita genduari perlu tutus, maka fokus satu tujuan. Jenari tek. Tek itu artinya berkeyakinan, percaya. Dan tidak hanya sebatas percaya, tek kita man Tuhan Yesus berarti mempercayakan seutuhnya kepada Tuhan Yesus. Kita bisa sampai ke tahun 2024 ini bukan karena kuat dan gagah kita. Bukan karena kita pintar menjaga pola hidup sehat, pola tidur bagus, pola makan yang vegetarian, bukan. Tapi karena pertolongan Tuhan. Mari kita semua, apa yang dikatakan tadi di sini, i bas ayat 3. Pindolah pasu-pasu Tuhan guna pendahinndu, maka seh bagi sinusuranndu. Jadi kita ini hanya merencanakan dan bekerja. Tapi perlu kita ingat, yang memberkati itu Tuhan. Adanya orang sangat tekun, giat bekerja. Bangun pagi, kadang belum orang lain bangun, dia sudah bangun. Dan mungkin juga pulang dia. Orang sudah tidur, baru dia pulang. Tapi bisa saja pas-pasan. Cukup-cukup makan. Tapi kalau kita ini diberkati, berarti apa yang dimaksudkan? Bahwa kita akan selalu merasakan damai sejahtera. Walaupun mungkin secara ekonomi kurang, tapi kita ini akan merasakan sukacita. Dan kita selalu merasakan bagaimana cinta kasih Tuhan. Ras ikatakenna ndai i jenda, tek dingen malang, malang dingen i jenda erkemalangen. Artinya, tidak ada Tuhan yang lain selain daripada Tuhan yang kita sembah, yaitu Yesus Kristus yang telah lahir bagi kita. Jadi uga kita i bas si enda. Nendai adi sioge i bas ogenta 2 Johanes 1 ayat 4 seh 6, uga i jenda ikataken makana kita enda harus nggeluh i bas kebujuren. Selaku kalak si enggo ngaloken Kristus i bas kegeluhenna, la banci lang ia pe tetap nggeluh bagi si ngena ate Dibata. Janah kita pe nggeluh i bas sikeleng-kelengen, lanai sipanjang punjuten, tidak lagi hidup di dalam perselisihan, tapi kita sudah mampu merasakan bahwa damai Kristus yang sudah kita peringati peristiwa kelahirannya itu menjadi darah daging dalam hidup kita. Amin. Jadi kita tidak lagi persoalkan siapa kita, siapa teman-teman kita, tapi yang paling utama kita ini harus patuh dan setia untuk menjalankan semua kehendak Tuhan. Ras si nin ka ndai uga kapndu i bas invokasionta ikatakenna i bas Ulangen 31 ayat 8. Tuhan kap si mabai kam, ras si nemani kam, la kam juru ibahanNa, la kam itadingkenNa, e maka ula bene ukurndu, ula mbiar. Tuhan kap si mabai kam. Lang adi perbulangen, ndehara, simetua, jinta, permen, bibi, bengkila, mama, mabi, si mabai kita, lenga tentu aman. Banci ka pe kita dungna terpepe atau salah langkah kalau kita dibawa oleh manusia. Karena manusia itu memiliki keterbatasan. Tapi kita memiliki Allah yang tidak terbatas. Tentu arah kai si enggo sidat i jenda, kai ka nina i bas ayat 4, kerina si enggo ibahan Tuhan lit kap tujunna. Jadi perancangan kehidupan kita ini tidak berjalan begitu saja. Semua yang sampai kepada kita itu ada maksud dan proses yang diberikan Tuhan. Mungkin sepanjang tahun 2023 kita minta, kita minta mawar yang indah dan harum. Tetapi Tuhan memberikan kaktus berduri. Kita meminta kumbang yang indah, yang cantik, tapi Tuhan memberikan ulat yang menjijikkan. Perlu kita merenung. Jangan selalu kita vonis dan kita katakan, "Kenapa Tuhan tidak mendengar saya? Kenapa Tuhan tidak mengindahkan apa yang saya katakan? Saya ini kan anaknya, saya sudah patuh, saya sudah setia, saya taat selama ini. Kenapa itu yang terjadi?" Ada maksud Tuhan. Dia ingin supaya kita semua anak-anaknya bukan menjadi anak-anak yang cengeng, bermental kerupuk, bermental tempe yang tidak memiliki kekuatan. Tapi di balik itu ada Tuhan maksudkan supaya kita menjadi anak-anaknya yang tangguh. dan mampu melewati proses. Kenapa saya katakan demikian? Coba kita kembali ingat. Kita meminta mawar, tapi Tuhan memberikan kaktus berduri. Tapi perlu kita ingat, kalau kaktus berduri itu sudah mengalami proses dan dia bisa berbunga sangat indah, lebih indah daripada bunga mawar. Itu dia. Kumbang yang indah kita minta, tapi Dia berikan ulat yang menjijikkan. Perlu kita ingat. Ulat itu proses apa? Sebelum menjadi kupu-kupu. Dan kita tahu, kupu-kupu itu banyak sekali kita lihat di dunia ini, koleksi kupu-kupu. Bahkan kalau kita pergi ke daerah Makassar, di sana ada gantungan kunci dari kupu-kupu. Ada. Mereka air keraskan itu kupu-kupunya dan itu menjadi gantungan kunci. Saya tahu itu, pernah kami ngikuti wisata keluarga pendeta tiga klasis ke Toraja. Nah, dan kami singgah di Makassar dan di daerah yang penghasilannya adalah wisata kupu-kupu. Ini luar biasa. Tapi sebelum dia menjadi kupu-kupu itu, bagaimana prosesnya? Kita pun sekarang ini diproses Tuhan. Dan kita juga percaya Tuhan akan selalu memberikan yang terbaik menurut kehendak Tuhan. Jadi bagaimana dalam kehidupan kita? Mari dage kita kerina, ula kita sangsi, ula kita mbiar. Sebab engkai? Dibata tetap terus ras kita. E maka kai nge enda sibahan? Perlu sijemak. Kuan-kuanen 3 ayat 5. Kai nina? Ernalemlah man Dibata alu bulat ukurndu, ndigan pe ola ernalem man pemetehndu jine. Bagaimana soal kesehatan kita sepanjang tahun 2023? Pekerjaan kita, ekonomi kita, mungkin anak-anak kami yang permata atau yang mungkin masih remaja, tanggung, KKR, anak balita, anak kecil dan tanggung. Mungkin studinya bergumul, bersoal, soal bagaimana pelajaran, bagaimana dalam sekolah. Ingatlah, Tuhan akan selalu campur tangan sepanjang kita setia dengar-dengaran akan firman Tuhan. Amin. Itu. Dan kita percaya, permata yang bergumul mencari pekerjaan. Mungkin juga bergumul mencari teman hidup. Orang tua yang bergumul menghadapi penyakit-penyakit. Masalah artinya mungkin pergumulan yang lain, masalah keluarga, masalah lingkungan. Apalagi kita mungkin bersiap, tahun 2024 ini kita akan mulai juga mengikuti tahun politik. Pemilu, baik legislatif dan juga presiden, wakil presiden, tanggal 14 Februari 2024. Kita harus persiapkan hati kita, pikiran kita. Kita jangan golput. Tapi kita semua ikut sebagai anak-anak Tuhan. Setia kepada Tuhan berarti setia kepada pemerintah, penguasa yang berkuasa di dunia ini, di Republik Indonesia, karena kita adalah warga negara Indonesia. Jadi kita sekarang ini kita diajak semuanya. Ras kai ndai kapndu si paling utama i jenda? Adi sioge ayat 6, kalak si tutus dingen tek nandangi Dibata, ndatken pengalamen kalak si patuh man Tuhan la jadi si jahat man. Si tutus, labo katakenna kalak Kristen. Adanya orang-orang Kristen pada hari Minggu. Tapi mulai Senin sampai Sabtu jadi kristal. Kristennya hanya hari Minggu. Tapi mulai Senin sampai Sabtu dia kristal. Mengkeras kan gitu dia. Bukan demikian. Tapi kita sekarang ini kalak si tutus. Dan mungkin ayat yang lain, coba kita baca Mazmur 34 ayat 16, kai nina, kalak si tutus iperdiateken Tuhan. Adi erlebuh ia, ialoi Tuhan. Kalak si tutus iperdiateken Tuhan. Labo katakenna, kalak si beluh ngerana. Nah, kalak si ertoto saja, kalak si ngoge pustaka saja, tapi kalak si tutus. Lit nge kalak rajin lalap i bas kai pe. Tapi la atena tutus. Lit deba kam rajin sekolah, tambah ka gelah ia rajin ka absen, rajin ka ngelawan, rajin ka gelah ia bolos, macam je kerina. Tentu tidak demikian. Tutus ningen i jenda kita benar-benar menjalankan dengan baik. Tek ningen enda berkeyakinan kepada Tuhan yang kita sembah. Malang ningen enda, e mekap mbiar man Dibata. Mbiarta i jenda e mekap takut kalau kita pisah dengan Tuhan. Enda me si perlu genduari. Apai nge kita genduari biaren pisah ras Dibata, asangken pisah ras harta bendata. Kita takut ditinggalkan hal-hal yang berharga bagi kita. Tapi perlu kita rukur. Lalah gelah ia berharga e hanya materi. Kadang-kadang orang katanya takut dia ditinggalkan yang berharga, keluarga segala macam. Bahkan apai nge biaren kita ditinggalkan orang-orang yang paling dekat dengan kita atau ditinggalkan Tuhan. Nah, kita sudah meninggalkan tahun yang lama. Berarti tahun yang baru ini, ulanai biak-biak si dekah si baba ka ku tahun si baru. Tahun ngenca kari mbaru. Kalender e tiap tahun berubah, tapi jelmana la berubah-ubah. Bagi-bagi lalap, tentu kita tidak demikian. Harus kita ini fokus. Jangan kita ini hanya memikirkan hal yang sesaat. Tentu tahun 2024 kita ini masuk kepada tahun yaitu berkarya dan berguna bagi orang lain. Jadi kita harus kreatif. Bagaimana kreatif? Salah satu adalah kita mampu berinovasi. Apa yang kita lakukan? Ini ada satu kesaksian, sebuah ilustrasi. Sekali waktu, di suatu tempat pembinaan orang-orang yang dipilih menjadi hamba Tuhan dan menjadi pelayan-pelayan di ladang misi. Jadi mereka ditepa, dibina, dididik secara iman, secara pengetahuan, dan juga secara bagaimana mereka nanti melayani, ditempatkan di daerah-daerah tertentu. Sebelum mereka itu ditempatkan ke daerah pelayanan, mereka dibekali, ditetesi untuk bisa menjadi orang yang berhikmat. Sekali waktu, gurunya, sebelum mereka dilepaskan ke ladang misi, ke daerah pelayanan untuk mencari jiwa, gurunya berkata, "Anak-anakku semua, saya sudah melihat bahwa Anda ini semua sudah layak untuk ditempatkan di ladang misi. Tetapi sebelum kalian ini berangkat ke ladang misi, saya harus menyampaikan satu hal. Yang pertama adalah, kalian ini harus mampu menempatkan diri kalian. Di mana kalian berada, jadilah seperti yang itu. Di situ kalian berada. Ibaratnya, kalau Anda itu ketemu dengan orang yang profesinya berjualan sayur, berbicaralah tentang sayur." Itu yang dikatakan. Kalau ketemu dengan orang yang berjualan sayur, apapun sayurnya, berbicaralah tentang sayur. Baru yang kedua, kalau ketemu dengan orang yang profesinya berjualan telur, telur ayam, berbicaralah soal telur. Kalau Anda itu berjumpa dengan orang profesinya jualan tahu, bicaralah soal tahu, jangan bicara soal sayur. Bertemu dengan orang yang profesinya berjualan tentang lontong atau ketupat, bicaralah tentang lontong atau ketupat. Itu, jangan tidak berbicara soal itu. "Oh, gitu ya, Pak." "Iya, mau tanya. Kalau seandainya, Pak, ketemu langsung, berjumpa di situ, pas di pasar itu, ada jual tahu, ada jual lontong, ada jual sayur, ada jual tempe, ada jual telur. Apa yang kita bicarakan, Pak?" "Berbicaralah tentang gado-gado." Kan gitu dia. Nah, karena apa? Gado-gado kan ada telur, ada lontongnya, ada juga artinya di situ tempenya, tahunya, ada sayurnya. Itu maksudnya berhikmat. Harus kita ini berkarya, inovasi, mampu menempatkan keberadaan kita. Dan apa upahnya? Ayat 7, "Kune meriah ukur Tuhan ibahanndu, imbang-imbangndu ibahanNa jadi temanndu." Apa yang kita takutkan di tahun 2023, itu akan juga kita lewati di tahun 2024, karena imbang-imbang itu adalah apa saja yang menakutkan dalam hidup kita. Penderitaan ekonomi, sakit penyakit, semuanya bisa kita lewati. Dan dikatakan di sini, orang yang mengandalkan Tuhan, kalak si tutus tek dingen malang man Tuhan, la banci lang geluhna i bas kebujuren, geluhna i bas keleng ate, geluhna i bas hal-hal si mehuli, enda me si jadi perayakenta. Jadi selamat tahun baru man banta. Bagi Tuhan enggo nemani kita tahun 2023, seh ka kita 2024 enda, si imani si aminken, maka tahun 2024 lebih baik daripada tahun 2023. Ras Tuhan pasti si masu-masu kita sehat-sehat, panjang umur, mejuah-juah, Tuhan Yesus si masu-masu kita, ras kita pe malem ateta ermulia gelar Tuhan Yesus. Amin. Ras kita ertoto. Bujur Tuhan, kataNdu enggo ibegiken kami, i bas kami enggo dung megiken kebenaren kataNdu. KemahenNdu Pendeta Sebayang enggo ngadi ngerana i bas nuraken kai si ngena ateNdu, tapi tek kami maka KesahNdu si Badia la ngadi ngerana man kami i bas gedang-gedang kegeluhen kami. Ialoken kami kataNdu e, ajarindu kami, gelah tetap tek ras setia, maka kami pe jadi kalak si ngena ateNdu. Adi la kin kami ras Kam, Tuhan, labo banci kami ngasup ndalani wari kegeluhen kami. Erkiteken Kristus Yesus, ialoken, ipakeken, idalanken kami kataNdu e, Tuhan si masu-masu kami rasa lalap. Amin. Mari ras kita kerina tedis. Radu ras kita kerina ngakuken kinitekenta, raduken kerina kalak Kristen i belang-belang doni enda, ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata Bapa si la ersibar kuasana, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran, sangana pemerintahen Pontius Pilatus, nipaken ku kayu persilang, mate, jenari kuburken, nusur ku doni kematen, petelu wari enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkuda arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasana. Jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Kundul kam kerina. Seh me paksana kita ngendesken persembahen pengataken bujur man Dibata, man banta kerina perpulungen Tuhan, maka kolekteta ntah pe persembahenta i bas kebaktin tahun baru enda, mari sisetorken ku bendahara PJJ-nta masing-masing, bage pe bendahara PJJ mis ka kari setorkenndu kenca enggo terpepulung ku bendahara runggunta i bas nomor rekening si enggo ibereken man bandu sekalak-sekalak bendahara PJJ. Seh paksana man banta genduari nehken pengataken bujur, Kata Dibata si jadi palas man banta e me: Itehndu uga liasna Tuhanta Yesus Kristus, maka aminna bayak gia Ia, tapi guna kiniulinndu ipemusilNa baNa, gelah arah kemusilenNa e jadi bayak kam. I bas 2 Korinti 8 ayat 9. I bas kita ngendesken persembahen ras kita rende, i bas Kitab Ende-enden nomor 343, bait 1 ras terusna, pasu-pasu bas Tuhan nari. Pasu-pasu bas Tuhan nari, gejapken kami tep-tep wari, bas paksa-paksa geluh kami, Kam me kap tetap si ngkawali. Pasu-pasu bas Tuhan nari, jadi pergegeh tendi kami, guna ndalani wari-wari si rehna bas Kam Tuhan nari. Pasu-pasu dage, o Tuhan, persembahen kami anakNdu. Labo kapen enda metunggung, persembahen si enggo pepulung. AjariNdu min kami gelah min tetap ngasup mere man Tuhan. Seh kita ku bas pertoton persembahen sekaligus ras pertoton syafaat. Mari ras kita ertoto. Dibata Bapa kami, si isembah arah Yesus Kristus, Tuhan dingen Juru Selamat kami si nggeluh, si rasa lalap Kam ipuji imuliaken kami, Tuhan. La erngadi-ngadi kami ngataken bujur man baNdu, sebab tuhu-tuhu luar biasa kal penyertanNdu, luar biasa kal keleng ateNdu, enggo ka banci pebengketNdu kami guna ngaloken tahun si mbaru, tahun 2024 enda. Enda kerina labo erdandanken kinibeluhen kami, tapi erkite-kiteken perkuah ateNdu. Bagi Tuhan enggo nemani kami si gedang tahun 2023. Bagi ka pe imani ras iaminken kami, iendesken kami keberadaan kami sekalak-sekalak, i ja pe kami ringan genduari enda. Tuhan kalah si natang-natang kami, si nemani kami, si ngarak-ngarak kami, terlebih-lebih si masu-masu kami, mulai tanggal 1 Januari 2024 seh ka pagi tanggal 31 Desember 2024. Bapa, kerina kami anak-anakNdu, i bas ndalani tahun 2024 enda. Melala kal si bakal ijumpai kami, bereken tetap man kami gegeh kiniteken si paguh. Bage pe bereken tetap man kami semangat erkiniteken, semangat i bas menghadapi tantangan hidup. Amin gia pe mungkin kote daging kula kami, lemah daging kula kami, tapi iman kami, kiniteken kami la kote, la lemah. Iendesken kami kerina jemaat GBKP Pengumben enda, baik Saitun, Mamre, Moria, Permata, guru KKR, anak KKR, ikut pe kerina majelis, pandita, pertua diaken, pertua diaken emeritus, nora-naras, nora-naras emeritus, kerina pengurus PJJ, kerina pengurus kategorial, baik pengurus Saitun, Mamre, Moria, Permata, ras KKR, radu ke ras kerina guru KKR, Tuhan si natang-natang kami kidekah tahun 2024 enda, yakin kami, tahun si mbaru enda mabai pembaharuan man kami. Nadingken geluh kami si ndekah tahun 2023, biak-biak kami si la payo, biak perkisat, biak si mungkin mementingken diri sendiri, ego kami, ras mungkin kami terlalu memikirken diri kami ikut PJ, melala kal biak-biak si la payo akapndu, cian ate ras pernembeh, bage pe mungkin elem-elem, iputusken kami bas gelar kuasa Jesus. Maka tahun 2024 enda, reh ulina keberadaan kami, reh ersadana kami, amin gia pe selama enda kami enggo ersada, reh seterusna kami ersada, reh semangatna kiniersadan kami, maka reh majuna GBKP Pengumben enda. Simpar rejeki kami arah kerina pendahin usaha kami, pasu-pasu kerina pendahin jemaatndu GBKP Pengumben, melala kerina rejeki kami, mbue berkat-berkat istimewa berekenndu man kami, gelah kami pe reh tutusna ras semangatna muat bagin nampati dahin program-program GBKP. Kerina kami tutus semangat muat bagin i bas nehken persembahan perpuluhen. Bage pe, erjilena pagi tahun 2024 enda persembahan kerja rani kami, labo erkiteken beluh kami, tapi erkiteken simpar pemasu-masundu. Kerina anak-anakndu, jematndu. Apai pe la erdobah, si la banci belasken kami sada persada, si enggo ertambah usiana 1 tahun i bas tahun ketubuhen, bage pe tambah ka usia perkawinanna i bas tahun 2024 enda, tahun si mbaru enda, sehat-sehat, mejuah-juah, panjang umur kerina ia, bage pe anak-anakndu si paksa genduari, paksana kote daging kula, kurang sehat, bage pe i bas berobat jalan, atau mungkin lit rawat inap, kerina si kurang sehat iendesken i bas gelar kuasa Jesus, Tuhan si ndarap sakit penakitna, pasu-pasundu tambar si pakekenna, bereken gegeh, semangat ras mujizat Tuhan erdahin man bana. Bage pe kerina serayan Tuhan, majelis BPMR, si enggo ngaturken dahin pelayanan, kami pe kerina berekenndu hikmat kebijakan, gelah ngasup kami ndahiken kai si ngena atendu. Kerina petugas pelayan ibadah si melayani i bas wari enda, mulai tim IT, ntah pe si ngaturken kerina finansial guna banci kami ngelakoken recording enda, ibadah enda, bage pe ikut pemain organ, bage pe ikut song leader ras kerina serayan Tuhan si naruh, si ermomo, bage pe liturgos ikut ras si khotbah, pasu-pasu kerina, rikut ras koordinator pe, berkatindu kerina pelayan kami, makana i bas tahun si mbaru enda, reh baruna semangat kami, reh baruna kiniteken kami, reh baruna ketutusen kami i bas ndahiken dahin pelayanan. Itotoken kami pe, pemimpin kami, pemerintah kami, bangsa ras negara kami, i ja Tuhan tahun enda kami bersiap ngikuti pemilu, pemilihan presiden, wakil presiden, pemilihan legislatif, baik tingkat pusat, nomor sada, daerah, kerinana pe, maka tuhu-tuhu kami pe jadilah warga negara si mehuli, ipakeken kami hak pilih kami, hak suara kami, lako memilih si sentudu ras si ngena atendu. Pasu-pasu pe gereja kami, lingkungan jiran gereja kami pe, gelah tetap kami erdame ersada. Jadiken gereja kami jadi sirah ras terang, ersaksi katawari paksa pe. Endam kerina arapen kami, iendesken kami kerina perdalanen kegeluhen kami, jemaat GBKP Pengumben, mulai tanggal 1 Januari 2024 enda seh 31 Desember 2024, kirana kerina kami jadi berkat si merim, si mehuli, ras jadi kemulian man gelar Tuhan Yesus. Alemi ras asapken salah dosa kami, Bapa, reh kami arah Yesus Kristus, Tuhan si masu-masu kami rasa lalap. Amin. E maka genduari seh kita ku bas ras-ras kita kerina tedis, e mekap seh kita ku perpadanen man Dibata. Enda sibelasken alu responsoria si nen baginta masing-masing. Sibenaken, ngidah uga belinna lias ate Dibata, si nemani ras nampati kam i bas kegeluhenndu si dekah enda. I bas tahun si mbaru enda, nggit nge kam alu tutus erpenalem man Dibata? Erpadan aku, Tuhan, ateku tetap ernalem man baNdu. Enda me jadi kesaksinku nandangi keluarga, bage pe nandangi sekelewatku. Dibata ngataken kam ngaloken tahun si mbaru enda dingen ndilo kam gelah maba kiniulin ku sekelewetndu. Erpadan aku, Tuhan, kupakeken me tahun si mbaru enda maba kiniulin ku sekelewetku. Guna mpeteguhi perpadanenta man Dibata, sipuji Tuhan alu rende Kitab Ende-enden nomor 286, bait 1 ras 3, Kuikutken me DalanNdu. Kuikutken me dalanNdu. Mari dage radu ras kita kerina melasken pertoton Tuhan bagi si niajari Tuhan Yesus, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu iperbadia min. Reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup i bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi nalemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami dosa si lat nari, sabap Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Seh me kita ku bas pengutusen ras pasu-pasu i bas Dibata nari. Turang ras senina, dalankenlah kegeluhenndu i teruh penampat Kesah Si Badia, janah sialoken pasu-pasu idur Dibata nari. Patuhlah kam man perentahKu. Kupepaler me man bandu kemalemen ate, desken lau, janah kemenangen reh nepet kam, desken galumbang si ergalun ku tepi lawit. Amin. Selamat tahun baru. Selamat tahun baru. Tuhan Yesus si masu-masu kita kerina. Amin. Puji Tuhan, ibadah kebaktian tahun baru tahun 2024 enggo banci dung alu mehuli. Mari ras kita sekali nari ertoto. La erngadi-ngadi Bapa, kami ngataken bujur man bandu, sebab ibadah kebaktian tahun baru wari si pemena i bas tahun 2024 enda enggo ka banci ilakuken kami, janah enggo banci erdalan alu mehuli. Sekali nari Bapa, tetap kami ngataken bujur man bandu, Kam tetap si masu-masu kami i bas kami ndalani wari-wari kami i bas tahun baru 2024 enda. Bage pe Bapa, secara khusus kami ertoto nandangi kemahenNdu pendeta kami, Pendeta Sebayang, si enggo nehken kebenaran firman Tuhan man kami kerina jemaat Tuhan Bapa. Kam tetap si masu-masu ia i bas kerina pelayanan-pelayananna Bapa. Kam si mereken kesehatan yang sempurna, bage pe rejeki si simpar ku tengah-tengah jabuna Bapa. Bage pe Nora ras anak-anak Bapa si mendampingi pelayanan pendeta kami enda pe tetap iendesken kami ia ku tanNdu si badia, Kam tetap si masu-masu keluarga enda, gelah arah keluarga enda pe gelar Tuhan tetap dipermuliaken. Bage pe Bapa, kami ertoto nandangi diaken kami, diaken Nande Tasa Surbakti, si enggo mabai liturgi i bas kebaktian ibadah tahun baru 2024 enda pe Bapa, Kam si masu-masu ia i bas pendahinna, Kam si masu-masu i bas kerina pelayanan-pelayananna, Kam tetap si mereken rejeki si simpar ku tengah-tengah jabuna. Bage pe teluna anak-anak Bapa, Kam si masu-masu ia i bas pendahinna, bage pe si kuliah nge Bapa, Kam tetap si ngajari ia Bapa, gelah arah anak-anak enda pe Bapa, gelar Tuhan tetap dipermuliaken. Bujur Bapa, enda me toto sembah kami, reh kami arah AnakNdu Tuhan kami, Yesus Kristus. Amin. Selamat tahun baru man banta kerina. Ya, jadi man bandu kerina kekelengen kami, jemaat GBKP Pengumben i ja pe kita ringan genduari. I jenda kami tedis, i bas gelar Badan Pekerja Majelis Runggun ntah pe BPMR, raduken ras kerina Majelis Runggun GBKP Pengumben. La banci kami reh ndahi kam sekalak-sekalak ku rumahndu. Tapi i jenda kerina kami Majelis GBKP Pengumben ngataken, "Selamat Tahun Baru, 1 Januari 2024. Sehat-sehat, mejuah-juah, ras sukses, bage pe simpar rejeki man banta kerina." Terpuji gelar Tuhan. Amin. Tuhan Yesus si masu-masu kita kerina. Amin.